Hnub no peb tuaj puag pem Khuam Nab Lwm no, tuaj noj ntses no. Tseem tab tom tuaj txog Nab Khuam no seb mus nrhiav xyov pas leeb nkoj na. Nab Khuam Nab Lwm. Lawv hais kawg thiab tus khuam no, xam Khuam Nab Lwm no. No peb yuav mus pog tid, peb yuav caij nkoj hla lub kwj deg no, hla tus dej no pog tid ua. Peb yuav pais, peb npaj khoom peb pais. Peb caij lub nkoj no mus. Pais lawm, cia sim pais seb zoo cas lawm. Tsam no peb tseem sim nkoj lawm. Ua txaus ntshai rau lub nkoj los. Txhob mas lawm. Tuaj mus noj ntses pem Pab Tauv lawm, pem Khuam Nab Lwm lawm. Hnub no yog hnub vas thib 14. Pab zaub dej os. Peb zoo nkauj kawg nkaus lawm, dej ntshiab si xwb lawm. Peb yuav mus lub caij kaum tim no lawm. Tsam no tuaj txog puag sab tim no lawm. Roob hav zoo nkauj tas zog lawm. Lub sij hawm no dej tab tom puv tuaj, Khuam Nab Lwm tias yeej yog ib lub khuam nyob rau sab roob Kub Twm no yom. Dej ntws sab roob Kub Twm los lawm, ntws zoo nkauj kawg nkaus, ntws ntshiab si rau lub Khuam Nab Lwm no lawm. Ntshiab kawg nkaus li os. Dej cua cua ntshiab npaum li no xwb, ntshiab ntshis si ntws si zoo nkauj tiag tiag. Ntws li no rau lub Pab Tauv hauv lawm. Nyuam qhuav tuaj txog tso khoom pawg lug li no, pawg lug li no, ib yawg tseem nyob sab tim no. Tha mab xaj lav zeb zoo nkauj kawg kiag li. Ob yawg phooj ywg zaum nyob tim no, ho ib yawg tseem nuv nuv ntses pog tim no, tom no na. Qhov lawv ob tug ntses lawm, ob tug ntses los rau peb ci noj hmo no no. Ib pliag tsaus ntuj na, ib pliag tsaus ntuj peb mam li mus txhom seb puas laib ntses na. Tsaus ntuj mas mam li taws teeb mus ploj nyob rau hauv tej dej no na, nyob tej kwj ha no, tej qab zeb zoo li no na. Tsuas tsaus ntuj mas thiaj li mus txhom thiaj tau. Nruab hnub li no ces ntses qus qus yom, ces peb tsis tau mus txhom, ces ib pliag seb peb mus txhom seb puas tau li cas. Xyoob ntoo zoo nkauj kawg kiag na. Tej no yog tsev no yog dej nyab txog pem tej no ces nws tuag tag ces nws rov qab hlav dua tuaj thiaj li ua hav nyom ntuj xiab li no. Xyoo no ntuj tsis los nag ces dej me me, ces thiaj nyob pob nram qab kwj ha no lawm xwb. Tej hauv dej me me no ntws pob pem tej no los na. Pem tej no los rau hauv lub Khuam Nab Lwm Pab Tauv Loob Xas no na. Ntws los li no, rau lub Pab Tauv no loj kawg kiag lub Pab Tauv no na. Npaj siab saib soj qab mus na, ib pliag tsaus ntuj na peb tua seb puas laib li cas mam li thaij rau sawv daws tau saib na. Tam sim no nyuam qhuav kwv yees li uas 5 moos tawm xwb na. Ib pliag kom lig tsaus ntuj ces peb yuav ploj tua hauv lub kwj ha no ntag na. Lawm peb thim ngas lawm tab tom nqis dej lawm. Mus nqis dej tua ntses tam sim no ntag na. Qab yog no ntag na. Cov mus pha mas mam saib pliag peb saib seb puas laib. Lawm pab yog tab tom ploj lawm. Tua laib ib tug lawm yog tod. Ib tug ntag lawm, nqa tus tod saib. Li ko xwb mas tau mas. Muaj thiab pom? Puas pom thiab ti? Puas pom thiab mas? No xwb los tab tom zoo ci noj ntag na. Ntxim qab ntag. Nej yog npawg Tub Las Xyooj, ນັກດຳນ້ຳເກັ່ງອັນດັບໜຶ່ງ na. Lawv cov na. Peb nyuam qhuav pib tau kaum tawm nas this xwb na. Pib tau kaum tawm nas this no xwb twb tau tsib rau tus no na. Coj nkag nyob qab nkoj na. Ob yawg nyob pob pem no thiab na. Lais lais ci ci ua pem no. Pem kuj laib tug thiab na. Phais mus, nqa tus tim no tso. Es pom kiag los nkoj no. Pas nis, tib tseem tsis pas nis. Peb rau oxy caum los na, caum cov pas nais hauv na. Ces tawm los seb puas tau na. Tim no, tim no, tim no. Pem cov npua no na, cov npua tawm tawm no na. Tos seb tsis puas tau lawm. Nyob tus no ntag, nyob tus no ntag. Cov npua nyob no na. Cov nyob no na. Pem no lawm. Tawm los lawm, puas tau lawm. Tawm los lawm. Ub, lawv kiag tus pas nais lawm. Lawv kiag tus pas nais loj tas siab nrho lawm. Loj thuv lawm, pas nis los pas nais no. Ub, pas nais loj tas siab nrho tau lawm. Tau kuv tuav rau lawm. Tau kuv tuav rau lawm, tau kuv tuav rau lawm. Ub, loj tas siab nrho lawm. Yog no lawm, yog rau lub paub xim lawm, yeej tas siab lawm. Yog qab thuv xwb lawm. Loj tas siab nrho lawm, pab mas li 3 los lawm. 3 los 4 los, loj tas siab. Tos ib pliag ntxiv seb puas tau ntxiv lawm, rov qab ploj haus lawm. Ua npua tom no, nyob thaum no ntag na. Los hauv no, los qab rooj no, los hauv no, los qab rooj no. Ua npua no na. Ua npua pem no. Tom no. Pem lub npua. Nyob rau qhov tom no na. Ua npua tom no na. Qhov no tawm los lawm. Tawm los seb puas tau li cas lawm. Tawm los lawm. Ub, tau kiag ib tug loj tas siab nrho thiab na. Ib tug pas nis thiab, ib tug pas nais thiab na. Ub, loj tas tas li. Ob tug nkaus lawm. Peb mas qoos tas siab nrho li. Tas siab nrho li, pab mas 5 los lawm tus no lawm. Loj tas siab lawm. Tsis tau hau rau hauv, tsis tau hau, tsis tau hau, tsis mam, tsis mam, tsis mam. Nco qab txhom li ntawd lawm. Qoos tas siab nrho lawm. Khi rau, khi rau. Qoos tas siab nrho lawm. 5 los lawm tus no, loj tas siab nrho, loj tus me nyuam npua kiag na. Nais xaj lawm. Yog rov qab ploj ntais hauv no lawm, ploj ntais qab thu lawm. Qab caum ua npua dhi rau no na. Seb na, los los dua seb zoo cas na. Tawm los dua lawm, seb lawm, seb lawm. Puas qoos, tus no pas dam ntawd tus no. No pas dam ntawd. Tas siab lawm, tus no pas dam thiab lawm. Tsis me kiag lawm. Tus no mas qab tas siab nrho ua koib na. Qab tiag tiag. Leej twg tsis tau tuaj txhom no ces kub siab lug xwb ntag na. Kuv xav mas tsis tsaug zog kiag ntag. Ua tom no lawm. Nram qab no. Pas tauv, pas tauv tob tas siab lawm. Pab mas 15 mev ne qhov no hauv na. Xwb nab lwg na, khawb nab lwg. Qhov no kiag pab mas 15 mev na. Txuas yus lub ntsws lub pa ces mus tsis txog qab thu ntag na. Tab tom ua npua nyob thiab no. Txhom pas ne luab luab thiab cov no na. Ua npua no, nyob qhov no lawm. Ua npua rau qhov no lawm. Tawm los lawm, tawm los lawm, tawm los lub ntsej muag tau cas lawm. Tawm los lawm, tawm los lawm, tawm los lawm. Los kiv tug thiab lawm, daj rhuv thiab lawm. Tas siab nrho, daj rhuv los thiab. Poob tas tas lawm, thib hnab lawm. Heev tiag tiag. Tiag tiag. Tsim nyog tiag tiag. Cov no, cov pas nais loj nyob no na. Pas nais loj nyob no. Tab tom lawv ib co loj loj pw hauv no lawm. Mus tua ncauj na. Rau tus loj loj lawm. Mus npaj twg mas tsis tau mas tsis tawm los li ntawd. Ces no na yog a cas na. Loj ntais dua thiab lawm. Loj ntais qab thu lawm. Pab no, pab no, pab no, pab no na, pab tsav nkoj nyob saum nkoj txhom ntses na. Pem no na. Ua tawm los lawm. Pab lawm, pab tawm los lawm. Ua lawm, tsuas lawm, pab tawm los lawm. Saib zoo cas lawm. Tag kev tus daj rhuv thiab lawm. Xyuas thiab saib lawm. Heev tas siab nrho lawm. Ua yus, tus no mas pab mas 10 los na. Loj tiag tiag. Loj tiag tiag. Loj tiag tiag. Loj tiag tiag li lawm. Thov saib ib pliag tso na. Loj dhau. Tsim nyog kawg kiag. Tsim nyog kawg kiag lawm. Sab yog kawg kiag na. Yog kawg kiag na. Yog pem toj no ces sab tom no. Tus me pas tas wb tua tim sab tim ko xwb. Koj rov qab los caum ntawm tus dej me xwb. Yog kawg kiag na. Tab sis yog ploj npaj twg ces yuav tsum nqa loo los xwb ntag na. Pais dua lawm na, saib na. Pais dua lawm na. Saib yog mus twg na. Rau qab thu no, ho qab no ntag na. Ib chim peb mus txog tim chaw muab nthuav nej saib na, tias nws coob tau ntau npaum li cas thiab loj npaum li cas na. Tus pob tais no yeej loj kawg thiab, tus pob tais du du no no na. Ua npua no tuaj na, nyob hauv qab thu no na. Npaj siab saib dua na. Npaj siab saib dua na, puag pem. Nyob no ntag. Pem no, pem no. Ua npua pem no lawm. Tawm los na, tawm los na, tawm los na. Npaj no tawm los tsis pom ntses. Tsis laib, xij tas lawm. Xij los tas thiab hloov tso. Tsis pom ntses li lawm no na. Leej yim tus pas nais na. Saib peb cov ntses na. Peb ntaus cov na. Tib co pas nais luab luab na. Tus twg los loj tas tas li. Pas nais li pas nais. Pas nais na. Tsis tus loj nyob hauv thiab tsis tau muab los. Twg los hnyav ntshe 3 ham 4 los lawm. Los tas siab nrho. Cov no xyov xav xwb thiaj muab tau noj na. Xyov xav ces tsis tau li no, loj tiag tiag. Tiag tus no na. Cov loj rau ke, cov me rau ke. Nti, yam loj tus no. Tsis pom peb cov ntses no ces tu siab tas tiam no. Loj tiag tiag. Loj tiag tiag. No yog pas nais xwb, tsis tau pas nias tsis tau muab tawm los lawm. Loj tiag lawm. Lawm cov me los na. Tus me me los na. Los tus loj. Loj zus loj zus loj zus na. Loj kawg kiag. Xav noj ntses tuaj Loob Xas Nab Lawm na. Los ntses tas siab. Loj tas siab. Haib tas tas. Hnub no tag kis no sawv ntxov hnub vas thib 15, yog koom kam hnub vas thib, peb twb mus txhom ntses los, peb npaj tshais noj. Teb chaws no zoo nkauj kawg nkaus li. Cuag li tim uas teb chaws Switzerland ntawm no, lub caij uas lawv khos xas nas zoo ntawd na. Xwb no ces yog pem ntug dej Nam Lwg na, ntug dej Nam Lwg. Nyom ntsuav xiab, lub caij no zoo nkauj kawg nkaus. No yog koj tab tom ua dab tsi? No koj ib pas nais na, tiam sis mas yog tij ua tus ua ces kawg tsam no ces yuav tau noj koj ib npus mis li thiab na. No tag kis no sawv ntxov thaum ntawm no, xyov tsawg moos xwb. Yog ua koj ib pas nais tiam sis mas koj tias los xaj thiab qhov qab thiab tsis qab ces yog npus mis li ua tus ua na. Tas, tiam sis tsam no yog tseem ua xwb, ib pliag mas xim, ib pliag mas rov qab thaij rau nej saib tias seb qab npaum cas na. Sob, npus mis, koj lub thoob ntawm koj kuv sib teb sob. Cov no yog koj ib tsev pas nais na. Thiab tias xaj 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 nais tam nas, nais tam nas koj ib pas. Tej kiag ntawd yuav los xim seb puas qab tso no. Ntxim qab kawg li na. Pas nais. Los xim koj, los xim koj los. Tsis tawm los? Tsis tau hnov los? No tsis tseeb los yog cas? Kuv txob tsis tau. Zoo nkaus tsis muaj kuv txob xwb. Koj ib npus mis li na, koj ib npus mis li na. No yog koj ib npus mis li na. Qab li cas na? Zoo li cas? Tus no los tias qab, tus los qab yog pem no cas? Qab yog pem no. Qab kawg puas yog? Nej hais zoo li tsis laib kuv lub cai li ces kuv mam xim meej seb. Koj twb rov koob na. Koj ib npus mis li. Kuv mam li xim meej seb. Ntawd na. Ob yog tom no ne yuav cas xwb los txaj. No koj ib pas nais na. Koj ib pas nais. Koj ib na. Lawv nej tus twg xim na, tsis xav hais li os yog. Yeej muab taub cawv los hliv na, hliv rau pab yog no. No yog koj ib npus mis li, qhov no yog xim mwj khoom npus mis li xwb os. No tsis yog tias xim mwj no kib taj thiab piav naum thiab hoob nkauj xwb, koj ib pas thiab. Npus mis li hoob nkauj ua na. Ua qhov khej pas tauv na. Nyob kev deb ib leeg sab ntug. Yeej nqa coj los ces ntxuag cov koib ne pom sib qhaub thaj cov ya xaum no tau tias ntawm koj na. Ntawm koj ib txog cov xaum no tau tias lawm. Ua pom maj neeg nyob tod na. Nyob kev deb ib leeg sab ntug. Tau xawb a has lawm na. Peb tau noj tau haus raws li siab xav lawm ntawd na. Qav tas sawv nrho li. Peb tab tom yuav noj tshais na. Noj tshais los yog tij ua phib thi me ntsis tso, no mas lawv ua mam tas tas li ces lawv ua ntxiv. Tus no tsho ntsuab hlob, tus no ntsuab tsis yooj yim no na. Lub tej luv tib si mub suam. Tas siab nrho. Ib pliag npaj mus tsev na. Ib pliag ces npaj mus tsev. Nej cov ntse pom neeg ci ces kuv tsis saib ib kaug li, khaub cai mas nej khaub cai mas khaub cai kuv. Peb lub nkoj dua xam tuaj tos lawm tam sim no. Los zes dhau lawm, lub nkoj dua xam tuaj tos lawm ces npaj mus tsev no na. Vam thiab cia siab hais tias lwm niaj lwm zaug tseem tau tuaj li no lom zem li no. Sib ntsib ib hnub yeej yuav sib ncaim, es koj yuav hais li cas rau kuv tus hlub? Kuv lub kua muag poob koj saud, koj kuv nyuam paub.